Cov huab no mas nws khiav tim dawm los yog tias nws khiav raws hav ceev ceev zoo yam li qhov nej pom ntawm no na. Nyob rau ntawm kuv nyob mas tshav ntuj ci ntuas cua tuaj ntxiag tej me nplooj hmab nplooj ntoo nplawm ntws, tab sis mas cov huab mas khiav ceev ceev nram lub kwj ha, nej saib zoo nej pom cov huab mas khiav rwv zws xwb yom. Nyob rau pem toj siab mas zoo nkauj tiag tiag li os, zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj thiab xis nyob tshaj plaws li, yog tias leej twg xav tuaj ua si ces tuaj tau na. Huab cua txias zias, me duab tshav ntuj ntas ntua los yog ci ntuas, tab sis me huab khiav rwv zws pob nram kwj ha yom. Zoo nkauj tshaj plaws thiab ntxim hlub tshaj plaws li na cov me huab no na. Nej saib seb nws tab tom khiav ceev ceev li no, nws khiav cug tsi li no los mus nqa dej na. Zoo nkauj tiag tiag li os, tab sis tej me nroj tsuag mas ntsuab xiab ci ntuas xwb na, vim tias tshav tab tom ci ntuas thaum sawv ntxov yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na, cov huab mas khiav rwv zws xwb na, zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg pom tej qho zoo li no ces txhais tau tias hmoov muaj tshaj plaws na yom. Hmoov muaj tshaj plaws thiab muaj hmoo tshaj plaws li na. Yog tias leej twg xav tuaj ua si nyob rau thaj chaw ntawm no ces nug tau na yom, sau ntawv rau qab comment kuv tus YouTube tau na, kuv mam li qhia rau nej thiab coj nej tuaj ntoj ncig ua si na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Xav pom cov huab khiav rwv zws li no tab sis tshav ntuj ci ntuas nyob rau ntawm yus lub xub ntiag no ces tuaj na, tuaj zoo nkauj tshaj plaws li yom, zoo nkauj tej huab ces khiav cuag li no xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Kho siab tshaj plaws li na yom. Zoo nkauj tshaj plaws li. Ua, lub hli ntsa, lub hli tawm siab zus siab zus siab zus li os. Zoo nkauj tiag tiag lub hli os. Hais, lub hli tawm tim no. Lub hli tawm zus tawm zus li os. Lub hli tawm siab zus siab zus zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Hmo no lub hli tawm na.